Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. Hoa here mā tātou atoʻa tō Niʻa Mataʻi nei, nā reira atoʻa i ʻō tō Raro Mataʻi mā, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi mahana toru. 3 nō ʻEperēra 2019. I roto hoʻi te faʻanahoraʻa Hiti Manihini nā tātou. Mai tei mātauhia e tātou te mau taime atoʻa, ʻia ani manihini ʻo Hiti FM te tahi mau taʻata i ō tātou nei, i roto i te oraraʻa tōtaiete ānei, tāʻatiraʻa ānei, oraraʻa ʻoire ānei, e tē vai noa atu ā. I teie rā poʻipoʻi nei, e ʻoʻo nei Hiti FM i te faʻaʻite atu ia ʻoutou e tā tātou manihini, e tāna tuhaʻa rahi roa i roto i te oraraʻa nei, maoti rā te mauraʻa ia te tahi tiʻaraʻa nō te faʻaʻāfaroraʻa te parau nō te tereraʻa fenua. Nō te mea, mai tei mātauhia tātou i roto i tō tātou oraraʻa, te tahi teie ʻohipa rahi roa, e mai te mea ra rave rahi nō tātou, ʻaita tō tātou mau ʻohipa fenua i ʻāfaro roa atu ra, e rave rahi matahiti teie nei, mai te tau mai o tō tātou mau tupuna, mau metua, e tae mai ai tātou i teie mahana nei. ʻUa nahonaho paha tō te tahi pae, terā rā, tē toe atu ra ia te rahiraʻa nō te mau ʻōpū fētiʻi, e ʻaita te reira mau tuhaʻa e tae roa atu ra i tōna faito. Nō reira, ʻoʻo nei tātou i te fāriʻi ia Thierry Aitamaʻi, te tahi teie généalogiste, nā reira tātou i te parau, agréé, haʻamanahia, mai roto mai ia i te faʻatereraʻa hau fenua. Inaha i te mau taime i maʻiri iho nei, ʻua haere atu na Thierry i roto i te tahi tau haʻapiʻiraʻa, nō te tītau mai teie parau haʻamanaraʻa, parau tiʻaraʻa, tiʻaraʻa haʻapāpūraʻa, ʻia nehenehe ʻōna ʻia rave i teie tōroʻa. Thierry, ʻia ora na. ʻIa ora na, Mike. Māuruuru te fāriʻiraʻa mai tā Hiti FM, tītauraʻa ia ʻoe, ʻia nehenehe tāua ʻia fārerei i teie poʻipoʻi, ʻia nehenehe tō tāua huiraʻatira, nō Punaʻauia nei, tae noa atu tō Pōrīnetia Farāni nei, ʻia faʻaroʻo mai, ʻāpeʻe mai te faʻanahoraʻa tā tāua nō teie mahana. ʻAita, māuruuru, māuruuru nō teie tītauraʻa. Mea ʻoaʻoa atoʻa ia nō mātou, nō teie hoʻi ra mau tiʻaraʻa tāʻu e amo nei, e tōʻu mau hoa atoʻa, nō te mea hoʻi ē, teie nei iho mātou 12, ʻaore rā 13 taʻata, tei fānaʻo mai teie mea parauhia ra ē, nā tō te reo farāni e carte professionnelle, ē? Māuruuru te hau fenua nō te hiʻo-atoʻa-raʻa mai teie pae, nō te tautururaʻa hoʻi tō tātou huiraʻatira ē, ʻia matara riʻi rātou tō tā rātou mau tautoʻoraʻa nō te ʻohipa fenua. Nā mua rā tāua e nuʻu roa atu i mua, tē hinaʻaro nei au e niʻa ʻoe, ʻo vai mau rā Thierry Aitamaʻi? Māuruuru maitaʻi. ʻO vau nei Thierry Aitamaʻi. Fānauhia vau i te 11 nō Tiurai, 1968 i Moʻorea, ʻAfaretu. I te matahiti 2008, 2010, ʻua manaʻo teie manaʻo e rave i te ʻohipa fenua. Nō te mea terā matahiti ra, ʻua haʻamata roto tōʻu ʻōpū fētiʻi, nā roto tōʻu metua vahine e ʻōpere tō rātou fenua. Tītauhia mai nei vau terā parau, terā mea parauhia ra e généalogie. Haere atu ra hoʻi vau i te ʻīto, ʻōfaʻi atu ra hoʻi ia te tahi tino moni. E ʻia mātou i rātere mai nō te vāvāhiraʻa te fenua o tō mātou māmā, tē ʻitehia ra te mau tāfifiraʻa, e te mau hapepe i roto te mau terā parauhia ra e généalogie tāʻu fānaʻo mai. Mea nā reira te manaʻo e haere, nō te aha te taʻata rāpae roa, tātou nei, e parau noa paʻi vau e popaʻā. Nō te aha nā rātou e rave tā tātou ʻohipa fenua, ʻaore rā tē vai ra te mau tamariʻi Tahiti. Nā reira terā manaʻo e haere, e hoʻi vau te haʻapiʻiraʻa i ʻō aʻe ra, fare haʻapiʻiraʻa tuatoru. Tuatoru, tā tātou université. Université paʻi ia. I roto hoʻi te parau o te fenua. Mea nā reira terā manaʻo e tae mai teie mahana. E hia maoro rā ʻoe tō ʻoe haereraʻa i roto i terā haʻapiʻiraʻa? E ʻono tāua te hoa terā matahiti e 2010. E te ʻāfaroraʻa mai, ʻua tae roa mai i te 2016. Tē taʻa ra tāua ē ʻua hau te pae matahiti, te tūtōraʻa roto teie haʻapiʻiraʻa nō te ʻohipa fenua. ʻŌhie roa atu e Thierry nō te mea, te reira atoʻa te faʻatereraʻa fenua, i te reira mau matahiti, maoti rā te tautoʻoraʻa, te haʻamaitaʻiraʻa te parau nō tō tātou mau fenua. Te reira atoʻa hoʻi, nō te mea, tē parau ra paʻi hōʻē haʻavā i terā ra tau. Mai te peu ē, ʻeita te poritita e tuʻu iāna i roto i te ʻohipa fenua, e ʻite e roaʻa te tahi mau ture, faʻatureraʻa i Pōrīnetia nei nō tā tātou mau ʻohipa fenua. ʻIteʻitehia ra te tauiraʻa, te ora mai te hōroʻaraʻa mai te poritita, tōna pūai, tōna tariʻa, tō roto te mau haʻapiʻiraʻa, terā e ʻōhie ra teie mahana. Māuruuru atoʻa, māuruuru atoʻa, ʻaita e parau ra te reira faʻatereraʻa, ʻaore rā te reira faʻatereraʻa. Māuruuru rā te mau poritita i manaʻo, i tuʻu terā manaʻo i roto ai. Faʻatae te ʻohipa. Faʻatae te ʻohipa te hopeʻa, nō niʻa i te ʻohipa fenua. ʻIa nehenehe tātou ʻia maitaʻi i roto i tō tātou oraraʻa. ʻIa ʻāfaro. Pae hoʻi ra nō te fenua. E ʻita atoʻa paha e ʻāfaro roa. E ʻāfaro riʻi rā, nā roto paʻi ia, nō te mea, e ʻere paʻi te reira nei te fifi atoʻa, e? Te fifi rahi roa atoʻa i te hea ra, te ʻāfaro ʻore raʻa ia roto i te ʻōpū fētiʻi, te reira atoʻa te tahi fifi. Teie nei rā, haere marū noa paʻi nā, ʻua rave mai te hau fenua i tāna raveraʻa. Teie mahana ʻua ineine. Tē piʻihia ra te mau tamariʻi ē, ʻa haere terā haʻapiʻiraʻa. Nā mua atu te matahiti 2008, nā mua atu paʻi ia hau taʻe parau tūʻite e roaʻa mai ē, i rave noa noa hoʻi te mau ʻohipa, Thierry? ʻAe, i rave noa noa hoʻi pīhaʻi iho tāʻu nā metua, metua tāne, metua vahine, tāʻu atoʻa e haʻamāuruuru nei, e? Mai te peu e tē faʻaroʻo mai ra. Māuruuru, māuruuru pāpā, māuruuru māmā. Mea nā roto hoʻi rāua i haere mai i te manaʻo i roto i te feruriraʻa ē, e haʻapaʻo atoʻa, il faut tātou haʻapaʻo atoʻa tā tātou mau ʻohipa fenua, mea nā reira. Matahiti 2001. E? 2001, i reira te pūai e te ʻanaʻanatae, e te haereraʻa i roto. ʻAita e vau haere atu ra te haʻapiʻiraʻa. ʻOia. ʻAita e rave noa ra vau te ʻohipa i ʻō te ʻoire nō Moʻorea, e? Māuruuru Thierry nō te mau pāhonoraʻa i tā ʻoe. Te taime ʻoe e haʻapāpū ai terā tiʻaraʻa tō ʻoe, mai teie mahana nei, teie paʻi mahana nei, tā tāua paraparau nei, mea rahi ʻoutou i niʻa iho i te reira tiʻaraʻa? ʻAe, mea rahi, mea rahi atoʻa hoʻi, ʻaro. Mai te peu e hiʻo tāua i niʻa iho te nūmera huiraʻatira i Pōrīnetia nei, nehenehe e parau mea iti atoʻa, e? Mea rahi niʻa iho, nō haʻamata noa atu, ʻa tahi ra haʻamata ai, ʻa tahi ra pāpū mai teie, te hōʻē ture, faʻaturehia, nō roto mai te haʻamanaraʻahia mai i teie parau ture nō te mau généalogiste, nā tō te reo farāni, nā tō tātou ʻāpoʻoraʻa rahi, e? Mea rahi nō te mea, nehenehe ʻo parau e, matahiti maʻiri nei, te matahiti, ʻua raʻe roa e 13. Fānaʻo ia te huiraʻatira, e? Teie nei rā hoʻi, te turu turu paʻi ia te raveraʻa, e? Te turu turu te raveraʻa, te ʻaravihi paʻi ia te mau taʻata i fānaʻo mai, mai iā mātou atoʻa hoʻi, e? ʻAita atoʻa e nehenehe nā mātou hoʻi e tātara pauroa, e? Tē vai ra hoʻi te manuia, tē vai ra hoʻi ʻaita atoʻa hoʻi manuia. ʻAita atoʻa paʻi te taʻata e, nā hea ʻo parau nei, e fāriʻi roa atoʻa parau nei, ʻaita atoʻa e tāʻamuraʻa i ʻō, ʻaore rā, ʻaita atoʻa e tāʻamuraʻa i terā vāhi, ʻaore rā i terā vāhi, ʻaore rā i terā taʻata, i terā taʻata. Mau feiā hoʻi rā, mau taʻata hoʻi rā i tītau mai te fenua. Tē ʻite ra tāua te faʻanahoraʻa, nō te tītauraʻa, tō ʻoe tāʻamuraʻa nei tō ʻoe tupuna i tō mai te fenua, mea tītauhia te mau parau tīvira. Te tahi atoʻa ia fifi rahi i roto ia tātou nei. Nō te mea te parau tīvira, tae mai tō tātou fenua nei, te matahiti 1852. I ʻō nei Tahiti nei te parau, haere mai i te matahiti 1866, i reira paʻi te tīvira te haʻamataraʻa mai. E te mau metua i nā muri atu. ʻAita e parau, ʻaita e parau tīvira, te reira te mau mea, e nei mea ʻōhie, e ho, māʻimi, māʻimi te mau parau i vai, māʻimi te mau parau i roto te mau puta tōmite, te reira ʻoire, te reira ʻoire. Māʻimi te mau haʻavāraʻa, te mau toʻohitu terā ra tau. E nei mea ʻōhie. Thierry, teie mahana nehenehe tāua haʻapāpū e rave rahi mau ʻutuāfare tā ʻoe e fārerei nei, e tā ʻoe e tauturu atoʻa nei nō te faʻatītīʻaifaroraʻa mai i tō rātou ʻohipa fenua, e tē vai nei hoʻi terā fifi o tātou nei, Thierry? ʻAe, te mau hoa e, te mau taʻata hoʻi tāʻu fārerei iho ra, tē tiʻaturi mai au, terā atu atoʻa te aroha, ʻae, nō ʻō nei atu Hiti FM nei. Nā reira terā atu mau fifi rahi roa. Nā mua roa, te taʻa ʻore ra, te tuatāpapa te mau puʻe parau vaiiho mai i roto i tō rātou rima. Nā mua roa, e? E mai te peu hoʻi ʻua māramarama riʻi terā pae ra, tē toe ra ia te pae rahi, ʻaita e matara, ʻaita e matara. ʻOia, tē tāmata nei au i roto tōʻu pūai, i roto tōʻu māramarama te mea e vai ra i roto iāʻu tā te Atua i vaiiho mai. Nō te tautururaʻa paʻi ia teie mau taʻata ē, tei roto terā pūai, ʻia fatu mai hoʻi paʻi ia te reira tuhaʻa, e te reira tuhaʻa fenua, e ʻere mea ʻōhie, e ʻere hoʻi mea ʻōhie roa, ʻaita. Tē faʻaitoito noa nei rā i te faʻafātata roa tō tāua nūnaʻa nō te tauturu ia rātou i niʻa i teie tuhaʻa. Tōʻu hiʻoraʻa, tō te mau matahiti vau rātere mai e rave noa e haʻa e tō te ʻohipa. Tē vai ra te ʻohipa toe ra, te faʻafaroraʻa e te ʻōpū fētiʻi i roto ia rātou iho. ʻIa tōʻu hiʻoraʻa, ʻua rave te poritita tāna ʻohipa. Teie te toe, roto ia tātou, roto ia tātou te ʻōpū fētiʻi. ʻŌpū fētiʻi, ā. ʻIa ʻāfaro paʻi tātou. E hiʻo noa paʻi tāua. Teie mahana, tē ʻimi nei te hau fenua, e tē pūpū nei te hōʻē tauturu, ā? Roto terā moni 5 mirioni. Nō te tātararaʻa mai tō ʻoe tiʻaraʻa fatu fenua. Nā tō paʻi te reo farani, sortie de l'indivision. Pour ses droits indivis, hein? Tē tauturuhia nei. I roto i teie faʻanahoraʻa, mea tītauhia paʻi te mau ʻōpū fētiʻi ē, ʻia ʻāfaro rātou nā mua roa. ʻUa ʻāfaro anaʻe rātou. ʻŌhie noa i te ʻohipa. ʻŌhie i te ʻohipa. ʻŌhie tō teie mau tauturu ʻia haere mai. Ā? Pāpū maitaʻi. ʻŌhie te mau tauturu, nō te mea te mau tauturu, nō te aha te mau tauturu? Nō te ʻaufauʻraʻa nō terā. Nō te ʻaufauʻraʻa te taʻata tāniuniu fenua. ʻAita e faufaʻa haere faʻahou te peʻau tiripuna nō terā tō tātou fifi. Faʻaʻōhiehia mai te ʻohipa i teie mahana. Faʻaʻōhiehia mai. Teie nei tē vai noa ra paʻi terā mau mea i roto ia tātou ē, nō te aha ia tō terā tuaʻane e toru tumu haʻari tāna i tōna vāhi, e tōʻu ʻaita roa atu hōʻē. Te piʻiraʻa, e ʻimi paʻi hōʻē rāveʻa. E ʻimi, mai te peu ē, ʻua fānaʻo mai teie tāpū fenua. Te mea noa e tītauhia, ʻia hōʻē ā paʻi nā hea pō nei, ʻia toʻa atu mai te manaʻo. Te manaʻo, e te mea e fānaʻohia mai, ʻua ra, e paraparau, vai, e paraparau. Mai te peu ē, nīsō paʻi te mētera kārē paʻi e paraparau e ʻo. ʻUa tuea ia. ʻUa oti, ʻua ʻāfaro ʻoe. ʻĀfaro rā hoʻi ʻoe. Haere te mea taʻata tāniuniu, haere nō terā, tē vai ra te tauturu ia te hau fenua, ʻaufau, oti. Teie nei rā i roto i te mea, ʻeita te moni hōroʻahia mai tō tāua rima. Ē? Nā te hau fenua ʻaufau. Tē vai faʻahou ra e teie paʻi fānaʻoraʻa. ʻAita e tāua tītau faʻahou atu ē, ʻia nā hea rā e nūmera na. E, nā rātou pauroa te reira tuhaʻa. Nā rātou pauroa ʻaufau. E te moni mea haere ʻāfaro noa te rima o te taʻata tāniuniu e rau noa atu. Nā te hau fenua. Nā roto atu paʻi ia te DAF tā tātou, Direction des Affaires Foncières. Tē vai ra hoʻi ia hōʻē service nāna fānaʻo mai tēnā faʻanahoraʻa. Mea ʻāfaro noa nā reira, ʻaufau atu te mau taʻata tāniuniu, e nō terā. Tē ʻāfaro nei te ʻohipa. Te reira tāʻu piʻiraʻa rahi. ʻIa ʻāfaro paʻi. E ʻo vai ia, pūpū paʻi ia tātou nō tā tātou mau tamariʻi, ē? Mai te peu hoʻi e te fāriʻiriʻi ra ia mea, ia mea, mea tītau faʻaʻāfaro nā mua terā. Paraparau. Tiʻaturi nei au Thierry ē, ʻua ʻoe i roto i teie mau, tō tātou mau fētiʻi, tō tātou mau nūnaʻa, nō te tauturu ia rātou i tā rātou ʻohipa, ʻeiaha rā nō te faʻaʻāfaro i tō rātou fifi. ʻAita ʻoe i reira roa. ʻIte rā tāua faʻaʻāfaro te fifi o te hōʻē nā ʻōpū fētiʻi. Nō te mea, ʻia faʻaʻāfaro te hōʻē ʻōpū fētiʻi, i teie nei, nā hea ʻoe rā, ʻōpū fētiʻi hoʻi ʻite tō rātou fifi. Mea tītau nā mua ʻia taʻa, ʻia ʻite, e aha te fifi, e rave nei ʻāfaʻi hōʻē faʻanahoraʻa, ʻia tano i terā. Mai te peu e taʻata rāpae haere atu ʻoe, ʻaita ʻoe i ʻite ra. Mea au atoʻa rā nō te faʻanaho, ē? E parau paʻi vau ē, tē vai ra te parau ia médiation foncière. Tē vai ra tō tātou e piti, parau ia médiateur, ē? Parau atoʻa paʻi nā tō te reo Tahiti ia Raivovo. Tē vai ra. Nā rātou i terā tuhaʻa, nā rātou i terā tuhaʻa, rātou te haere mai. Te fifi, mea ʻoe hoʻi nā te ʻōpū fētiʻi faʻaʻāfaro, e ʻāfaro rātou, ē? Te rave noa hia nei, faʻaʻāfaro tō rātou fifi haere i te tiripuna. Mai te peu tāua e tuaʻane tāua. ʻAita tāua ʻāfaro. ʻA haere i te tiripuna, ʻo te ʻaufau, ʻaufau, ʻaufau. Terā? ʻĀfaro nā tāua, tāua noa, ʻaita faufaʻa haere i te tiripuna. Mai te peu rā ʻaita ʻāfaro, haere fārerei terā mau taʻata parau ia Raivovo. Nehenehe nā rātou e fati te ʻāfaro. Thierry, i muri mai te taime, tā ʻoe te parau tūʻite, te parau mana, hōroʻahia te toʻe rima. E nehenehe parau, ʻua nirahi te mau ʻutuāfare tā ʻoe tauturu i te taime nei, mai te reira paʻi mahana i roaʻa mai te parau tūʻite te toʻe rima. Inaha, ʻua haʻapāpū rahi ʻoe i te tōroʻa. Te tahi teie faufaʻa rahi roa ia mātou e tūraʻa mai teie carte professionnelle. Te tahi teie faufaʻa rahi roa, nō te aha? Nō te taʻata tā ʻoe e fārerei ra, e? I terā rā tau, ʻaita hōʻē, ʻo rātou, nehenehe ānei e tiʻaturi te taʻata ʻaore rā ʻaita. Tāna ʻohipa e rave ra, e tuea ānei, nō te mau ʻohipa e tupu ra i te tiripuna ānei, ʻaore rā i pae o nō terā ānei rā, hana, ʻaita i pāpū. Teie mahana, ʻua pāpū teie mahana. Nā teie mau faʻanahoraʻa e ārai te mau taʻata, rave hānoa ra te ʻohipa, ʻaita e parau faʻatiʻa, ʻaita e haere te haʻapiʻiraʻa. ʻIa au hiʻo na au, te mau taʻata nā atu e, ʻaore rā te mau uʻi ʻāpī, e hiaʻai, e tomo tō te vai te mau feiā pūai, e manaʻo pūai, e rave te ʻohipa fenua. ʻA haere te haʻapiʻiraʻa. ʻA haere te haʻapiʻiraʻa. Te haʻapiʻiraʻa, hōroʻahia, nā tātou pauroa, nā te vai ra te mau faʻanahoraʻa, mai te peu mea moni roa, e faʻanaho mai te tuatoru te faʻanahoraʻa, e? ʻAore nā ʻoe te mea parauhia ra formation continue, te vai ra hoʻi faʻanahoraʻa nō te tauturu ra te taʻata, ʻia haere tō terā haʻapiʻiraʻa. Mea tō ʻoe rā pūai, tō ʻoe ʻanaʻanatae, te reira te hinaʻarohia. ʻAita e parau ra te matahiti. I reira ʻoe haʻapiʻihia ai. Te mea tā ʻoe e nehenehe e parau, te mea tā ʻoe ʻaita e nehenehe e parau, nō te mea, pauroa te mau ʻohipa e ravehia ra, mea pāpaʻi na, e? Mau mea ʻaita e pāpaʻi, faufaʻa ʻore tōna. E haere ia tātou i ʻō te heiva. Te heiva ia mau heiva tā tātou e mātau noa nei pauroa te matahiti, tā ʻoe e tiurai, e? E reira ʻoe e nehenehe e pātaʻutaʻu, e? Nō terā mau mea ʻaita e pāpaʻi. ʻIa tiʻa ia ʻoe ʻaore rā mau nehenehe tātou terā mau faʻanahoraʻa, nō te mea e peu terā nā tātou. Mea i roto rā te ʻohipa fenua, ʻaita. Nā te pāpaʻi arataʻi. Pauroa te mau ʻohipa atoʻa nā te pāpaʻi arataʻi. Te auraʻa, mai te peu hiʻo hōhonu mai te tau, terā manaʻo, mai te peu tē vai atu ra te tahi pae, rave noa ra te ʻohipa. Te mau ʻohipa fenua, e te tā rātou te parau haʻapāpū ra carte professionnelle, mea maitaʻi noa rātou e haere tītau te carte professionnelle, ʻaita anaʻe mea maitaʻi rātou e faʻaea, ʻia rave faʻahou, nō te mea, parau ia tāua, ʻaita tō rātou e mana nō te rave i te reira. ʻAita paʻi tō rātou e mana e rave, nā hea ʻua parau nei. Nehenehe rātou e rave, ʻaita rā rātou nehenehe e faʻaʻohu. E? Tauturu noa ra. Tauturu rā, e. Nō te mea, tē vai atoʻa ra hoʻi te ʻaravihi roto ia rātou, e? Te manaʻo roa e, te mau taʻata paʻari, e? Mai terā metua Monel Tetuanui mā, e? Mai terā ia Louis Chan Sen Fan, terā e faʻaʻite mai nā tō te ʻāfata teata, rātou, mau parau, e nā hea ʻua parau nei. Mau parau haʻapuʻe parau terā, nō Pōrīnetia. Taʻa noa atu, ʻaita tā rātou parau faʻatiʻa, e. Taʻa noa atu te reira. Mea, teie nei rā ʻoe, e te ane paʻi nehenehe faʻanaho paʻi, faʻanahoraʻa nō te mau ʻia e rūʻau, e? Mau taʻata paʻari rā. Mau matahiapo. Mau matahiapo, mau matahiapo nō te ʻohipa fenua. ʻOhipa fenua, e. E nei rāua nei, tē vai faʻahou ra ia, tāua ʻaita paʻi e mātau, e? Parau mau. ʻIa faʻanaho paʻi faʻanahoraʻa nā rātou, nō te mea, mai te peu ʻaita tā rātou e carte professionnelle, ʻia faʻanaho ia faʻanahoraʻa. Mea ʻoe hoʻi ra, mea tītauhia hoʻi. Haere i te carte professionnelle. E pāpū mai, pāpū mai te reira parau. Thierry, i niʻa i tō tiʻaraʻa, e piti tuhaʻa tā ʻoe e rave nei, maoti rā, te tuhaʻa mātāmua successoral, e te piti, te familial. Nehenehe anaʻe ʻoe e tātara mai, nā mua roa te successoral, e aha tōna auraʻa? E, te reira paʻi te mea parauhia ra paʻi généalogie successorale, e généalogie familiale, e? E oti faʻaroʻo atu roa te vai atoʻa généalogie juridique. ʻAita vau hinaʻaro tuatāpapa atu nō te juridique, e ʻere nō tāua tēnā tōroʻa. Nō terā mau pae, nō mau pāruru, te avocat paʻi e parau nā hea. Tāpae noa mau te piti, généalogie familiale, ʻAita nei, tātara mau e nā mua roa successoral, a? Successoral. E. Successoral, i roto te parau généalogie successorale, tē vai ra te parau succession. I roto te parau succession, tē taʻa ra ia tāua ē, te faufaʻa ia, faufaʻa fenua tā te metua i vaiiho mai. Succession. Nā vai e faʻanaho te faʻanahoraʻa, nā te parau ia notoriété après décès. Parau paʻi ia tāua te mau parau monoraʻa te mau metua. I vaiiho mai tātou, hāmanihia tōna parau monoraʻa. Te reira parau monoraʻa, e faʻaʻitehia mai te mau huaʻai, tāna mau tamariʻi, ʻo mea, ʻo mea, ʻo mea. I muri mai, e faʻaʻite-atoʻa-hia mai ē, ʻua hāmani ānei rā te metua hōʻē parau tuʻutuʻu. ʻAore rā donation ānei te hāmani, testament ānei. I roto te tō faʻanahoraʻa, e hiʻo nei vau, i roto nei mau te pae o Raromataʻi mā, faʻaʻitehia mai te mau fenua e tāna e vaiiho mai. Nō roto atu ia tōna nau metua i raro roa, i raro roa, e. Faʻaʻite-atoʻa-hia terā. Terā te parau généalogie successorale, e? Mai te peu e haere ʻoiʻoi noa mai vau i niʻa i te familial, ʻaita ia te mau parau. Ok. I niʻa noa terā tuhaʻa successoral, rave rahi mau ʻutuāfare nō tātou, mau fētiʻi, ʻaita i oti atu ra i te... Tē haʻamata mai ra te nuʻu, e? Te mea tāʻu e fārerei nei, te mea tāʻu i ʻite nei, te uʻi tātou, tā tāua paʻi ia, tō tāua metua, roto te rahiraʻa te mea tāʻu i mātau, ʻua hāmani hoʻi mau poromono ra. Terā uʻi i muri mai, ʻua hāmani atoʻa hia. ʻIa tae aʻera terā uʻi i raro roa mai, terā mau matahiti paʻi 1900, haere atu i niʻa i te 900, 20, 30 mai terā? Haere roa mai 30, e? 30, 40. Terā. ʻAita ia te mau poromono ra i ravehia atu ra. Te auraʻa Thierry, tītauhia nā reira mai te haʻamata nā mua, mea ʻōhie aʻe ia. Tītauhia e rave mai te mau poromono ra, nā niʻa iho roa mai te taʻata i tōmite i te fenua. E? Rave nei tāua te pae o Raromataʻi mā, niʻa iho te mea parauhia ra certificat de propriété. Haʻamata nei ia te parau fenua i reira. ʻUa faʻaʻitehia i roto te mau taʻata e fatu te fenua, ʻo tō te certificat de propriété. I niʻa iho taua iʻoa ra tē rave mai. Nā niʻa iho mai ana, te iʻoa, te faturaʻa o te fenua i niʻa iho certificat de propriété, nā reira e rave nei mai te paparaʻa. Terā ia dévolution successorale parau noa ia, haere mai niʻa iho i tāua. ʻAore rā, tei roto ia terā faʻanahoraʻa, généalogie successorale. Nāna arataʻi mai. E, te taʻa ra ia tāua, e nehenehe haere, e nehenehe mea tuatāpapa noa mai terā, ʻaita. Tē vai ra hoʻi haʻamataraʻa, tē vai ra hoʻi hopeʻaraʻa. Te hopeʻaraʻa tāua, te haʻamataraʻa, terā ia metua i tōmite i te fenua. ʻIa au paʻi haere ʻoutou e tātararaʻa, i hiʻo vau, nehenehe paha haere hōʻē matahiti, piti matahiti, te rave noa ra i niʻa i terā tuhaʻa noa. Mai te peu te mau papier, mai te peu te mau parau e tē vai ra, e mea ʻāfaro, ʻaita e maoro. ʻAita e maoro. ʻAita. Nō te haʻaputuraʻa parau fenua, ʻaita e maoro. ʻAita atoʻa e nehenehe tā ʻoe, e parau farāni, inventer, mai te peu ʻaita hōʻē, ʻaita hōʻē, e? Mai te peu e tō terā metua e, ʻaita e parau tīvira, ʻaita hōʻē tāʻamuraʻa. Nā hea atoʻa, nā, ʻaita hōʻē. Teie nei, tē vai ra hoʻi ia hōʻē faʻanahoraʻa, terā nā roto atoʻa ia te ture, e ani paʻi ia te, nā roto atoʻa paʻi te tiripuna, nehenehe ānei rā haʻamana terā metua, ʻaita tōna parau tīvira, ʻo mātou hoʻi te huaʻai, nā reira e haere nei. Tē vai ra te mau, nā hea parau nei, te mau rāveʻa, e? Tē vai ra te mau rāveʻa. Mea tītauhia hoʻi ra te mau taʻata ʻua ʻite paʻi. E mea tītau atoʻa hia hoʻi te mau feiā, e mea ʻaravihi atoʻa paʻi ia, e taiʻo te mau parau, e? Tae mai teie mahana Thierry nei, mea tē tere noa ʻoe nā niʻa i tō tāua fenua Tahiti, Moʻorea, tē vai atu ra te mau pae, mau fenua, mau taʻamotu tā ʻoe e haere nei. Nō te mea tei ʻō i Raromataʻi, terā ia ʻo Bora Bora, Haʻamehuahine, ʻaita ʻo haere roa atu ra i Tahaʻa e ʻo Raʻiātea, mea, roto hoʻi ra ia Bora e ʻo Huahine, tei reira ia, e? Tei reira ia, e i ʻō nei hoʻi ʻo tātou nei, i ʻō nei Tahiti nei Moʻorea. Te auraʻa tītauhia e vaiiho te oraraʻa ʻutuāfare nō te haereraʻa i niʻa i te ʻohipa, roto te tuhaʻa. ʻAe. Nā ʻoe hoʻi paʻi ia faʻatitiʻaifaro, e? Mātou paʻi ia, faʻatitiʻaifaro nā mau ʻutuāfare, faʻanaho hōʻē, faʻanahoraʻa pāpū maitaʻi. Te mahana e reva ai, nā reva ai, e oti hoʻi mai, nā reira noa. Thierry, māuruuru maitaʻi teie mau pāhonoraʻa tā ʻoe i hōroʻa mai nei, ʻia nehenehe tō tāua huiraʻatira nō Pōrīnetia farāni nei e pāpū maitaʻi i te arataʻiraʻa nō te tuhaʻa tā ʻoe, teie tiʻaraʻa, teie tōroʻa tā ʻoe e rave nei, mai tā ʻoe tātara mai te haʻamataraʻa mai, tae mai te taime i te tuhaʻa successoral. Tē vai ra te tahi, te piti o te tuhaʻa tā ʻoe e rave atoʻa nei, terā ia parauhia e familial. ʻAe, māuruuru maitaʻi. Teie tāʻu parau iho nei, rave iho nei, nō teie paʻi ia généalogie familiale. Hōʻē ā faʻanahoraʻa i te généalogie successorale, terā noa paʻi ia te taʻa ra. ʻAita ia e tuatāpapahia ra nō te faufaʻa. Te pāʻimiraʻa ia te mau metua i raro roa, te mau metua tupuna. Te rauraʻa te mau metua tupuna. Mai te peu e reo, nā niʻa atu iāʻu haere mai tō metua tāne, e tō metua vahine, e piti terā rēni haere atu ra. E? Oti, rave mai ʻo tō metua tāne, tōna ia metua tāne, e tōna metua vahine, nā reira, haere atu. E haere roa atu, te metua e roaʻa mai, ʻaore rā i te roaʻa faʻahou mai. E haere hoʻi ra i terā matahiti 1800, te mau taime haere roa i te 1700, e? 700. Te reira noa. Mai te peu rā ʻo niʻa tōʻu pae ʻo metua. Hiʻo nei tāua niʻa te parau familial, ʻua haere roa mātou niʻa ia Pohuetea mā. Mea ātea roa atu ia. Mea ātea roa, teie nei. Niʻa noa ʻaʻamu, niʻa te mau mea taiʻohia o te mau puta. Terā tei roaʻa mai. Tātara nei mai rā tāua tō rātou mau parau tīvira. ʻAita rātou i hōʻē. ʻUa faʻaea e tāua i ʻō. ʻAita e tāʻu nehenehe e poroporo mai nō te mau faufaʻa tā rātou vaiiho mai, parce que ʻaita e parau tīvira, hein? ʻAita e parau. ʻAita hōʻē mea haʻapāpū ra. ʻAita hōʻē. Tē vai ra paha. Nō te mea e moʻe tāua e, te mau Paratāne tei haere mai nā mua roa i ō tātou nei, e haʻamata e pāpaʻi, hein? Te tau paʻi ia o Pōmare mā. Nā te Paratāne i haʻamata te pāpaʻi. Pēneiaʻe e moni-nā-hia paʻi ia tātou. Nā, e pau atu te fenua Paratāne, pēneiaʻe tei ʻō. Tei ʻō, ā? ʻUa ʻite tātou, ā? ʻUa ʻite tātou. Tē ʻite roa te mau ʻōpū fētiʻi, tē vai ra te mau parau tīvira tā rātou, fenua Niu Terani. Pourquoi pas ʻo fenua mea nā Paratāne, ā? ʻO paʻi ia Londres, ā? ʻUa ʻite, tē vai ra hoʻi musée ʻo Londres, fenua Paratāne. Tē vai ra terā mau puʻe parau. Teie nei tō ʻoe parau tō tāua e nō te moni tō, ʻite tō ʻoe nehenehe haere nō tō ʻoe mai terā nō tō, ā? Pāpū maitaʻi, tē tau e faʻaineineraʻa, pāpū maitaʻi. Faʻaineineraʻa te hau haere atu ai, ā? Ok, Thierry, māuruuru maitaʻi nō teie mau manaʻo tā ʻoe e vauvau mai nei. I teie mau mahana mua e fārerei ā tāua i niʻa atu ā i te tahi atu ā mau tumu parau nō te mea, i niʻa nō teie tuhaʻa, mea rahi te mau parau tāua, nehenehe e heheu mai, e ʻapi, e ʻapi, e tē pau tātou i faʻatītīʻaifaro, e Thierry. Te mea noa paʻi tāʻu i ʻite atoʻa ra e te roa te mea i roa ra ʻo roto. Varavara roa tō tātou mau tupuna i pāpaʻi te mau pāpaʻi, e? Mau puta. ʻUa ʻite vau hōʻē māmā e professeur tōna i ʻō te mea université, moʻe ra au i tōna ʻō. Terā māmā ʻua haʻamata ʻōna te pāpaʻi. Faʻahiahia terā. ʻO tē vaiihohia mai ra te mau pāpaʻi nā tātou. Mai te peu ʻaita e pāpaʻi, ʻaita atoʻa hoʻi tātou haere mua. E hiʻo anaʻe vau, nehenehe atoʻa hoʻi pāhono i terā pāhonoraʻa ē, nō te aha ʻaita e pāpaʻi. Nō te mea tātou mūtaʻa ra. ʻAita tātou e. ʻAita e pāpaʻi, nā te marae e faʻanaho, ā? Nā te marae e pātaʻutaʻu mai, nā te marae e faʻaʻite mai terā tō ʻoe tāʻamuraʻa, terā tō ʻoe paparaʻa, ā? Tē tae ra mai te taʻata rāpae, parau paʻi ʻo te popaʻā. Nā roto i ʻāfaʻi mai te pāpaʻi. Pāpū mai te hoʻi ia tāua te mau feiā pāpaʻi, nā mua roa, mau feiā e ora, mau feiā hui ariʻi, nō te mea, ʻo rātou nā mua te mātau mai te mau popaʻā, ʻo rātou nā mua tei haʻapiʻi i te pāpaʻi, ē? E tē vai ra te mau metua tō tātou, ʻua haere rātou i ʻō fenua rāpae nō te haʻapiʻi i te pāpaʻi, ʻua roaʻa mai te mau tōroʻa teitei. I muri mai, ʻaita hoʻi ā. Terā ia tā tātou tō nei teie mahana paʻi e ʻimi te mau rāveʻa atoʻa ia faʻaroʻo. Te au ia ʻoaʻoa nei tō tātou hau fenua paʻi e te hiʻo-atoʻa-raʻa mai teie pae, ē? Nō te mea e ʻimi mai ʻoia te mau ʻohipa. Parau mau roa. Parau mau roa. Mea nāfea te tahi ʻutuāfare fētiʻi hinaʻaro e fārerei iā ʻoe, mai te haere roa Bora Bora, haere atu ā e hiero. Nā rātou e tītau mai iā ʻoe? Ia tere? Nā roto paʻi ʻoe, tō te faʻanahoraʻa tā ʻoe i tītau mai ā. Nā mua roa haʻamāuruuru te tāvana nō Bora Bora, nō te mea, te tāvana i tiʻaturi roa nā mua te hōʻē tamariʻi Tahiti. ʻŌna tei ani iāʻu e nehenehe ānei vau e poʻi ʻoe, e rave tāna ʻohipa, nō te mea ʻōpua rātou e tīmā te mau parau moa roa nō Bora Bora. E vau ia te tāna i tāpeʻa mai, nō te aha, nō te faʻatītīʻaifaroraʻa, mau feiā e parau ra ē, ʻo rātou te fatu o te fenua i niʻa i teie ʻōpuaraʻa e tīmā te mau parau moa roa, ʻua tārima rātou i te mau pāpī, tītauhia ʻua haere tātara tō rātou tiʻaraʻa. ʻO rātou mau ānei rā, te huaʻai o terā metua, o terā metua. Tāʻu ia hinaʻaro e haʻamāuruuru ia tāvana Gaston Tong-Sang. Mau taʻata ʻoe e hinaʻaro e fārerei, hōroʻa noa atu i ʻō tāʻu nūmera niuniu, ē? Teie paʻi ia nūmera niuniu 87 358 224. Niuniu, e niuniu mai iāʻu ē, e fea moni tā ʻoe mea nā paparaʻa tupuna. E nei mitra. Mea tītauhia tuatāpapa nā mua, fārerei nā mua. E aha mau nā tā ʻoe e hinaʻaro ra, ē? Vāvāhiraʻa fenua ānei rā, e oti nei, e hiʻo-atoʻa-hia e nehenehe ānei, ē? Tāʻamuraʻa ānei rā, niʻa iho te metua i fatu i te fenua, i tōmite i te fenua. Te reira te hiʻo nā mua. I muri iho mai pāpū nei te faʻanahoraʻa, i reira e nehenehe e poroporo nō te moni e. Nehenehe paʻi e parau e te tuhaʻa hopeʻa riʻi roa ia te reira. Tei niʻa iho roa te tuhaʻa hopeʻa. ʻOia. Nā mua e rātou roa e hōʻē faʻaotiraʻa, ē? Terā rā Thierry, mea tiʻamā ʻoe i niʻa i tā ʻoe ʻohipa e rave ra te auraʻa, nehenehe ʻoe e tuʻu te moni tā ʻoe hinaʻaro. ʻIa au te ʻohipa atoʻa tā ʻoe e rave nei. ʻAita. I mūtaʻa iho ra, ʻaita paʻi ʻoe e nehenehe nā reira, ā? ʻAita. Te moni tā mātou e tuʻu nei, parau nā vau mātou, mātou te 13 i roaʻa te parau, faʻatiʻa te hau fenua. ʻAita, mea faʻatītīʻaifaro nā mua i ʻō te, mea faʻaara nā mua i ʻō te, tā tātou Direction des Affaires Foncières. Mea nā reira, te mea e faʻaara i ʻō, tā mātou e rave nei. Ara, mai te peu paʻi e parau vau ē, teie moni 30 000 francs par génération. Te mea tā mātou i tuʻu atu i ʻō, i ʻō te mea nā Agdaf. E te nehenehe haere nā rāpae, ā? Ok. Tē vai ra te tahi faʻatureraʻa tō ʻoutou, te tahi mau arataʻiraʻa, tē ʻoutou e faʻatura, ā? Tē vai ra te tahi faʻatureraʻa, nō te mea mātou mea ʻua parau nei, mea hiʻopoʻahia mātou, ā? Māuruuru maitaʻi. Māuruuru Thierry nō te mau manaʻo tā ʻoe e vauvau mai nei, ē. Tiʻaturi tāua ē, tē faʻaroʻo mai ra tō tāua huiraʻatira, e ʻo rātou hinaʻaro nei ʻia tauturuhia rātou nō te faʻatītīʻaifaraʻa tō rātou parau fenua, te ʻōperepereraʻa fenua, vāvāhiraʻa fenua, tei roto te reira tō rima, te taime rātou tuō mai, ʻo haʻamata aʻe mai na. Terā rā, ʻia ʻite tāua ē tē vai ra te mau tau i vai ra i mua. ʻO rātou e tīaʻi noa ra teie mahana, pēnei, rātou tē tuō mai iā ʻoe, tautururaʻa ia rātou, ʻia tere roto tō rātou ra ʻutuāfare, nō te faʻatītīʻaifaraʻa tā rātou mau ʻohipa. ʻIa haere mai te rāru. Tō taeaʻe Thierry, tāʻu, nō te pāpāraʻa tupuna, nō te faʻaʻite tāʻamuraʻa tō ʻoe terā taʻata i tō mai te fenua. Faʻaoti atu ai rātou ē, ei, vāvāhi roa paʻi ia te fenua. Nā te taʻata tāniniu hoʻi e haere mai, e faʻanaho terā ʻohipa. Faʻaoti atu ai e haere roa i ʻō te nōtera, nā te nōtera hoʻi e faʻanaho te ʻohipa. Tā tāua, faʻanaho noa mai te parau pāpāraʻa tupuna. ʻOti, tauturu atu ai ia rātou, nō te parau ē, mai te peu ē ʻua ineine, nō te haere te nōtera, tātara mai terā parau, tātara mai terā, te reira tāʻu, ā? E parau paʻi tāua, on va constituer le dossier. Te reira. ʻO te tauturu ia tāʻu tauturu ia rātou, terā tāʻu e tuʻu, terā tāʻu e tuʻu i ʻō. Tā tāua rā i ʻō faʻanahohia, nō terā noa pāpāraʻa tupuna. Māuruuru. Te reira te mau manaʻo hopeʻa nō ʻoe, ʻōpani roa atu ē. Māuruuru. Māuruuru tō ʻoe tītauraʻa mai. Tē tiʻaturi nei au ē, i tō tātou mau hoa, tē tō tā rātou ʻohipa. ʻIa nehenehe tātou mai tā te peretiteni, vaiiho mai tō tāna rata e faʻatiʻahia mātou i te ʻohipa, nō te tautururaʻa tō mau ʻutuāfare atoʻa, tē vai ra terā manaʻonaʻoraʻa e ʻōpere te fenua. Haʻamāuruuru tō te fare ʻoire nō Punaʻauia, nā tōna tāvana, nō te mea e ʻāuʻehia te mau rāveʻa riʻi e mātaurihia mai, ʻo mea, ʻo mea, ʻo mea, ʻaore rā ʻo Thierry e tamaʻi. Te reira, māuruuru te huiraʻatira e faʻaroʻo mai ra, ʻia ora na. Māuruuru Thierry, māuruuru maitaʻi te fārereiraʻa nō tātou, roto i te faʻanahoraʻa Hiti Manihini nā tātou, nō teie mahana nei. Nō reira, terā iho here mā, teie mai tā tātou faʻanahoraʻa Hiti Manihini, tē tāpeʻahia mai nō teie mahana nei, ʻia maitaʻi ia tātou i te roaraʻa nō te mahana, teie mau taime mau tātou fārerei ai, i roto ā te tahi faʻanahoraʻa Hiti Manihini. Nō reira, pārahi ana ē, ʻia ora na. Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios.